Na CBS nos ta hasi un kálkulo di e Consumentenprijsindex, ku ta e índise di preisnan. Nos ta hasi esei dor ku nos ta tuma e preisnan di diferente produkto, servisionan ku nos ta duna na Boneiru, Saba ku Statia. Tur esaki nos ta hasi na riba un base mensual. Dus kada luna nos tin personanan ku ta bai wak preisnan pa nos. I nos ta trata di mas o menos 5000 preis di produkto i servisio. Pasá riba esei e kuartal aki, nos ta hasi nos publikashonnan un bes pa kuartal. E di tres kuartal di 2019 nos ta mira ku e preisnan na Boneiru a subi ku 1,2% kompará ku un aña anterior, pues kompará ku e di tres kuartal di 2018. E preis aki nos ta mira ku foral espesialmente preis di paña di bisti, di sapatu, komestibel i transpòrt tabata tin un efekto importante riba e desaroyo di e preis. Si nos mira e preisnan di fruta i berdura na e di tres kuartal di 2019, nan no a kambia hopi kompará ku e di dos kuartal di 2019. Si e preisnan di fruta ku berdura a kambia hopi kompará ku un aña anterior. Na di tres kuartal di 2018, e preisnan di fruta a subi na 2019 ku 5,6% na di tres kuartal, i di tres kuartal di 2019 berdura a subi ku 33,4% kompará ku di tres kuartal di 2018. Preisnan di gasolin tambe a subi ku 4,1% kompará ku di dos kuartal di 2019 i diesel a subi ku 5%. Nos ta hasi investigashon aki na Saba ku Statia tambe i na Sint Eustatius. Nos ta mira ku preisnan a subi ku 0,7%. Na Saba e subida tabata ménos fuerte ku 0,3% i na Saba e preisnan ta un tiki mas stabil. Si mi ke invitá tur televidente pa wak nos página di Facebook, Statistics Caribbean Netherlands, einan nos ta kompartí diferente estadístikanan. Tambe nos página, nos webpage, cbs.nl/caribischnederland, einan televidentenan por lesa e tur nos notisianan na hulandes i tambe na ingles. Tambe mi ke rekordá ku nos tin nos open data, ku ta nos online databank, einan nos por lesa mas tokante di e preisnan na un nivel mas detayá, pero tambe diferente otro estadístikanan ku nos tin.